que la gente disfrute de el timbre de voz de las mejores voces colombianas en la música de la salsa. Una salsa con sabor. Amiga mía, quiero que hablemos. Hoy para el famoso Guayabas. Que dice que si nos están esperando. Híjole, no nos piques la cresta porque ahorita vamos para allá. No llores por favor, todo tu dolor, como mujer lo entiendo. Hoy para todos los cotizados. Se llama Amiga Mía, Adriana Chamorro, Diana Vargas. Sonido de sombra. Muchas veces la reí, le dije claramente que lo que hacía contigo tú no lo merecías. Estoy muy confundida, lo sé. Para la organización Piratas, gente de Jorge Salsa, para Alejandro y los hermanos Salsa también. Yo no perdonaría, no lo hagas, pues nada es igual. Hoy para mi compadre Martín, para mi compadre el Gato Salsero, a Moloya del Río. Ya me olvidó hoy también la mañana y así toda la vida. Yo lo amo y amar es perdonar. También, amiga mía, por favor espera, por tu crudo invierno llega la primavera. Amiga mía, Se llama amiga mía, qué bonita voz. amiga mía. Sonido de sombra. Escúchame bien, amiga, y no tiene derecho a destrozar tu vida. Escúchame bien, amiga mía, voy a ayudarte a salir de esta agonía. Dime yo qué puedo hacer si me doy cuenta que me engañas y ahora sí lo quiero ver. Escúchame bien, amiga mía, Sabroso de salsa. que te engañaba, que te mentía, solo es novedad, eso ya lo sabía. Hoy para Don Lindo, la gente de Son de Tacuba, Ángeles y Javier y la banda borracha. Nos dice